Assalamu alaikum, onorálla aró uggúa video loi aigiyí mobile mutallek. Ibáttun keéngorí shopping goréde, hondilla gorí commission lode, TikTok Shop, Lazada, Shopee, inottún aijjar video ibár mazé onoráre deháiyum. Tuñí zodi ki aijjó foijjonto mobile application download no goró de óile, onorálla link diya giyé, zodi ki tuñí añár video ibá YouTube ottún sóro óile, video lamat description or mazé link táibo. Ar zodi ki tuñí TikTok ottún sóro óile, profile or nisottún application ibár link táibo, onorá híyantu zaiyóre direct download gorí faribá. Ar ekkán jinis, onorá kuthi ibá estemal goríbolla no foraibá. Ibá tuñí estemal goró óile foila bar tuñí uggúa bonus faiba mobile torfottún. Yala añára saiyum de mobile ttún keéngorí barang ókkol order de. Mesal tuáñttún barang luwa foredde TikTok ottún, tuñí ibáttún goli loi no faribá. Step by step onorá cúndor gorí saibá, eçé hodún jinis gorí no fare de asé, hín goijjó óile de asé tuñí thiañ no faiba. Mesalot yá tuáñttún TikTok ottún ekkán barang lagér. Añár page or mazé zai, añáttún mesalot góri ibá lagér. Tó góri ibá lagér hoilé tuñí yíanttún sibiyóre de asé jinis ibáre loi no faribá. Backlink zibá añí lagaiyí de asé, ze honikor backlink ottún loi no faribá, video link inottún. Ar honike live or mazé barang besé inottún loi no faribá. Yá tuáñttún jinis ibá lagér exact. Yá ki goríba hoilé onorá yían mazé aibá, yían aiyóre ekkán cúndor gorí screenshot maribá. Screenshot mari baade onorá e duror mazé zaiba goi, entún order no diba. Toi zibá uggúa page asé yá, yían mazé TikTok Shop or ekkán shop logo asé de, yíanttún siba maribá. Yían mazé siba mari baade onorá yíanttún camera zibá asé yá, ibá siban diba. Ehón onorá sailá de 55 thiañ 99 foicá, e jinis ibá de zibá añí loilam de asé, eçé hodún endilla same endilla jinis, mani fake hodún táke, onorá official ítarar giyattún loiba. Toi yala ki goríba, tuñí ibár mazé goliba yá, mesal tuáñttú ibá lager, tuáñttún zibá lager ibá loi faribá, eçé zedún aiccé entú na. Toi ibá sibiba, sibi baade yíanttún ekkán jinis uiththé dekkóne onorá share, e share yían mazé siban diba. Tuáñr commission, tuáñr account zodi ki monetize óile tuñí endilla commission hodún faiba de yían dekíba lamattú na. Toi onoráttún hín saá no forer, yíanttún copy link asé diya, yían siban diba. E duror mazé tuáñr ze barangan mobile ttún order diya forer, e durot óiye, yá tuñí direct giyat zaiba goi hoçé, e mobile mazé. Mobile aibá de uggúa siban maille, tuáñr barang yíanor bekkún detail nela félaibo saiyó. Tuñí uçé faitá de commission ho thiañ, 4 thiañ 80 foicáttún 6 thiañ. Eçé onorá faiba de 9 thiañ 24 foicá. Ar ekkán jinis endilla no de ki fottíkkán barangor mazé eçé bec commission asé endilla no. Eçé hom asé de yían ar zagar mazé bec, héçe hom asé de yían eçé bec, endilla mamala. Te onorá yá order diba de, yían ziyán ekkán order on TikTok asé yá, yían siban mariba de. Siban mari baade continue shopping ziyán asé yían sibi diba. Yá tuñí to de hoçé aiccó, foila ziyán mazé accíla híyan mazé de aiccó. Yá yíanttún tuñí yían buy now ziyán asé yían sibiyóre, eçé tuáñttún hondilla option basá forer hín de asé basi, yíanttún order zendilla tuñí TikTok ot do, yá yó tuñí TikTok or bútore do de. Order dile mottor óiye bos bana tuáñttún link yían héçe loi za foredde. Endilla gorí de asé onorá TikTok Shop ottún barang order di faribá, tuáñttún háçe de endilla barang. Ehón saiyum de Shopee mazé. Yá mesalot tuáñttún Shopee ttún order diya forer goilé Shopee ibá sibiba. Eçé tuáñttún ki barang lage tuñí lekí zano goilé yíanttún search gorí aní faribá, ar eçé cúndor lage goilé mesalot añí e boot inot siban diya. Siban diba de yíanttún ódode share yían dekíba onorá. Bekkún ek dhoilla, te baade ódode copy link goríba. Copy link gorí baade mobile aiba ódode. Yíanttún iín iPhone ot de tolla edún giya goré de, Android ot óile de asé asamor sáte direct ehón kúli zagói. Diya scan gorí. E boot hín loile tuñí etiya boot hín dekó na, 4 thiañ 81 foicá. Te onorá dekó to e boot hín loile commission hodún fodde, 4 thiañ 81 foicá, mogor yar age tuñí mobile sára loita de, inor mazé honókkán foicá do no fo. Te ibár zoriya de asé tuñí Shopee r commission udda loi faribá, yala de yíanttún order on Shopee híbar mazé siban diba. Zodi zendilla TikTok ot diyo endilla. Yá ódde tuáñre foila ziyán mazé goillila, híyat liyai ne, híyanttún onorá eçé option ókkol basiba yá. ho lombor lage tuáñttún ín dase tuñí order diba ze hono barang. Te same héndilla ódde zibá Lazada asé, Lazadar mazé eddoilla. Acá gorí onora buijjó, héndilla gorí zodi ki tuñí shopping gorór en hoilé tuáñr thiañ basibó, ar dase tuñí commission ibá tuáñr tacen gó e-wallet or mazé asanor sáte lofélai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.